Assalamu alaikum. Süürdikör masere. Tahan vain shollal Mart Шезерт айду олшоду. Tahan vaina юга стрим ювай платформа открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Tahan лейрвай передача. Наша сегодняшняя передача будет на чеченском языке. Мы будем обсуждать ту же тему, которую обсуждали в прошлом нашем стриме, в 17-м, сегодня 18-й стрим. Сегодня мы будем обсуждать на чеченском языке. Мы сейчас ждем Аяда. Стрим у нас вещается, перехожу на чеченский язык. Стрим вещается у нас в телеграм-канале. Ссылка есть на YouTube-канале. У меня на YouTube-канале Reality для того, чтобы принять участие или задать вопросы. Кто хочет задать вопрос или принять участие. Также вы можете писать комментарии в YouTube. Я их буду озвучивать. Аяда пока нет. Мы все собираемся. Муса, Чингиз, Шушима, Шуоль. Так. Микрофон. Муса Салатинон. Шавега, Осман, Хамзат, Иван. Шавег Машволь, алейкум ассалам. Иван, витаю вас. К сожалению, я не написал, что стрим будет сегодня на чеченском языке в названии в YouTube. Поэтому, наверное, я сейчас не смогу это исправить. Я сейчас запутаюсь просто. Поэтому имейте в виду стрим на чеченском языке. Аяд Машволь, Аяд ушел. Тема нашего сегодняшнего стрима — Российская Федерация и современное международное право, вопросы и ответы. Друзья, сперва слово, как обычно, главному спикеру Аяду Идигову, и затем после этого вы можете задавать вопросы и принимать участие на чеченском языке, опять же. Аяд Машволь. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Тема обозначит. Значит, с этой темой, в прошлый раз, на прошлый раз. И давайте поговорим за Мялдев докоин долчаора, Давидулиш хаттер, хотя Санжоп Дой долчон ответ, когда вырдуш, в общем, докой. Квартует дишь, дальше, не что не забыл международное право в 45-м году, и там набялчо, да, детство дуня, да. И что надо, что Бог, если надо, when масана хич дихду, так, when хуш, да, дючу такой цунах. В 45-м году и детство международное право, цутя элду, инчол таха, дуня дол, халла, тихинц халсан, ты адаха и щацу, дуня да. Войтем шбеш ашаха, чуешь, теч почал ты доз, дохошиш ты бог лево, дарик дуня тахи, судич бахуду, или шунаха, ой, атомное оружие, келял и что дарик дуня таха, тельел шелтан атомное оружие, или, допустим, взорвать тече масла, что дарик дуня, то дуня той на 200, на 300 лет дуня Адам Эйдот шумты и орёчущий положение, что вот опасное атомное оружие, водородное атомное оружие. И что вел она, что она, и что так, он баца ешинц, воел шел, почалкаш, что она шибахал, что хаженце дозна шпедогаться дешше. Чуя само доза до мегадации отлияться принцип международного права. Принцип и последний, и принцип принятия эти яйца в 1975 году в Хельсинки.
раск матальша, смайлер, о невозможности нарушения, значит, границ государств, образовавшихся и существующих после Второй мировой войны. Иду старт, шолта. И шолох был дуня том добял шолта. Кельпачал, что дуня это еще перечислять реакцию, это африканские, американские и южноазиатские пачалшуш. Бусук пачал, арбы пачал, дух пачал. Это шухайный том да дальше. Белвиль, Шуэл, картеляц, Израиль. Штихум да шухайн да хтияц. Чулда, сетя идинет, это я чулда. Бух, международный право, бух, мох, тяты дуэз, бух, мох, бэл, здесь, сюда. Связь оборваться, демоцуна. Сейчас связь, да, и демоцун, связь дикиочер, де последние пару дней. Тюнцане дуэзан хилмегер, связь даила, его. Сега уй истрелуш, подключиться дали, его трохи шварцон. Так, дели салам машал хуйлу алейкум салам. Да, Муса, хешуно, машуэль. Асани рио ярцено что сигара интернет да куда уже колода дило петя. Ё ша ходина связывал гоштру элерцо там астина камендич. Чували всё. Понедельниках. Ишт тато сурреально башки, да что он да не знаю. Да. Сейчас. Салам алейкум, что куза угенц. Алейкум. Муршта метшо шохлец дич асэлэрч. Бух стык паратхалгеса стыга личности политические преследования ищать личности экономические, социальные обеспечения хлес и бух больше стык паратхалча от милых почалкеля от почалка царь шаш фирмы шаш разные, значит, предприятия союза было тиюче бог был хатюч мешай бог был чарна кредиту шуш бог иш адезу дуня иш хлес почалш ваш духовно торговля лишь экономика развивать что здесь и мухбар и шалах том дуня том добавил что-то бух был и свобода личности от свободы личности всеобщая декларация прав человека. Вот свободы, декларация прав человека, права человека, демократия и цигр садов, что ему сума. Так, и соответственно, и законы, и бух, дикбуниш бу орш. Вот сейчас баш масарила дикбун до орш. Дикту уже, ну, зачем цацiola недостаточно. Вот сколько имел он отдал денег день, всех день там, что день доллар придумать, день там массу, за недостаточно. Что от международное право, от свободы личного, имел он отдача ординал, стек чаще амелюш, денег, что цац нарушение. Йоцол, но от сулдука диках, от международное право, от свободы личности и там демократии, сулдиках его положение там юэлох, днята белгаяк, яц,
Hudaç yola demokratiya yol paçalkış işmosu diktatorski paçalkış. Hudaçı körtü verse paçahu os paçalkış nu lila do taşa da verse şey boyuş bol şey geril nahşedan tola tevarola ger hoş tevarol işda itte beş o sokan diye tazırlardır. Şey dolça var şaş Ritz alsam dokuz taş bu ve mangar iş duyum dünyada diktatörlük paçalkışıyor. Dokuz moşne yolşete Китай, там Южная, Северная Корея, арабские страны, в Африке диктаторскую. Европа, Россия, тем более Южная, Россия, тем более Европа, Америка, цикл почавши, демократическую. Демократическую почавши. Цер мусулм, мусулданистер, мусулма, وين خيتش أو نيشتو الخيت خيت ولدات ألشة تجاه ملا ودية سدو شنشتو جوكا نو كرت ألشة ديمقراطية الشورى بتشالكو خلقو شنو وشدرتي يسديس استقرت خليس استق ساعة политическим мотивом да было изо ищать что нужно дух ака сюда салуш дара асауна ундаш что цикл то лишь алдеш да фугальча масла мила Европа حاجات شغلنا كندو وزا социальная справедливость социальная справедливость низкая сейчас это ахкачач моду и мосумо дичдера Орстагансацоло рисхит. И моду эш. Орстагада а тобиесерд. Нагасана бог болошваца цунцацоло рисхудиесерд. Так и рис моду мела минимума, скажем, финансового обеспечения, минимальное финансовое обеспечение и жилье. Значит, информационная, значит, свобода и политическая свобода, и гумосуцию что. Так, и хлчи, и условия хлчи, здесь перечислены условия хлчи. Белгодох что, ака орстаг паратшин лукчаур, ваха и этубо, мелла, эту хубочаур, туда да почах, така, и социальное положение несло мела. وصحابي يحكي وين اختيار مسائل خوش لوجه وصحابي يحكي شو تاعها وقال هي متبلو مصلحة квартиру чуть авиа допустим Франция Франция квартира там до 1500 евро в месяц так цена док что чаш волнаха и квартира ахшла а без церидация социальная скидки разные там скидки еще и цены оплачу до делегацию до оплачу процентов 80 может быть оплачивают остальное юхадис нара за моду альче юхадис до чтобы чаш на семьяны ценда мала тордол чахор إذا كان تشرحوا بعض الديشنا ملا مثل وليش положение и Бог международное право так асхал хахин был Бог принцип международного права о невмешательстве с внешней стороны изменения государственной границы почалшна те лета кеш почалку и территорию от почалку хлки шацел залат шацел это принципио это анвайна белгоряки шола принципиально из халхлеш это право народу на самоопределение это принципио Оста язден удальша
скоро он нет. Все народы мира имеют право на свое государство, на свое самоопределение. Ака dünyada hatta halkama kezeta prezer adam do eldo prezer nazi. И мосу prezer о шибаби почал dünyada сахалчу шибаб ши коюца сон. И 5000 чуть мос почал yok dünyada. Значит öyle şundus. Отсюда почался, вообще так кишеть, шум худу суарите. Отсюда почался, границы шмосом да, я свободно директ до них архитектур, но могу ходуться, но от мас халка что почался, а что цель бокохолче, что почался я. Что адикунду хор оманвей. Вот Россия, Совет Союз, почал кульча, мот, выголкуш, амалаш, адатшдин, мусомо лилда, паратухач, диктер, вен арт или часак, боч, сидела боёч, инсуин, елаш, лилца, да это хет хордалаш, ölюшум, да, дичтер. Так, вот международное право, сюда яздин, удуэльча, бо от нации народности халш ще почал кол на ама и бо от цар ю эл шаш дакай хуиз цар шай ла ам хул бизнес и цар ла ам хул чол да чудит адам туш точк туша положение мохлес ялч и почал и халк юк эдол почал чубо оял ез элдо شو يلش بيه اسمه بتشال خليشات سال так مثلا Совет Союз членها и Балтийские республики Литва, Латвия, Эстония и республика цар да это террик территория кюгуш лет по трассе да это летер в 90-м году шай почал спаратях да это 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 1000 километров. Так. А царь или ложка царь бухбор кеш почалхш европейс почалхш а царь сам на осдеше царь дичоништи ütüше течогена Совет Союз Горбачев бого елла и копачал мовек. Шмо оялче Совет Союз йол республика согана решит республика притирш и кода решит бицейсер. Дайца хумдует автономные республики, союзные республики, хумшдюч, масхена, израскше, это Россия дюч хус. Но цунаха военха деш самду. И автономы, и союзы, республики еще от империи царшайна лучавор, первый, второй, третий сорт мохол товарсан, и маркиш и то шлате хундус, а дюня был неземце между право и сандухом тивет ждаться. Царно дюня международное право, что все народы мусухалка имеют право единое Совет Союз даял что-то это окончательно, а из даял даже вы халку мусу Совет Союз елч ситуации хажин цера закольш мусу авар царь саму цадач ауэр. Мусу законыш, мусу лардеша, выхалко, что Гулумпен общенациональный съезд 90-м году съезд народа. Тецецем бырвы почал пол езял. А теперь ардо лишяцер, вой асмалар Совет Союз бог уцельш. Так, яс. Вот решить почал их доша, республику доша, выехал, да, республикер. Да, и Советский Союз царь Юхан чолда, и даял чолда, и решить
بتشالق بلدليلر يتغشيت خلقة شيء بتشالق قول بقو خلرت إشت статус международного права. Чуга адо членовой بتشالق خلو شلشة территория خليسها خجن عادل خليسها Срцем халбесам, съезд народа, декларация, там, референдум, удалушу, муарес, тушуэрдуй. И мы сум белдалдял чолтахбе, цунах подчах целар лорщец. И подчах, допустим, мосу аортон структуру, цунхилче, во всей атрибутике шхилшпе, хищ подчалку, подчалку, я обозначить, но я признаю тебя, алищец. И мосу процедуру, вой халку, вой подчалку. Я еще в 91 году Совет Союз, чех дахкан ляч дарес, юген даял чолтаха, ца ахшо далляха, вой парламенту конституцию исер, конституция суверенное, независимое, демократическое правовое государство. У нас мощную структуру уже кичер. Сунде шитлах мартадер с 92 года, что от сразу на следующий день почал признать Грузия признала. Вот еще вокруг этого двух очень принципов права народного самоопределения и принципа нерушимости границ в этом отношении Россия почалки войсен почалсен от Советского Союза сар хеттюнда хуз за государство царь. И вот в 91 году ГГЧП Дахайкена, это Дахляс государство царь. Тудина Чухана в 91 году и ГГЧП Ешмейна Халко Аравял Ведлершо, Шиндина Ведлершо, Ельцину, Шахиц, Моссу Совет Союз, Моссу Министерство, Моссу Шенквигаю, указ Дахшола государство царь. А Кузлаха 91 декабря месяце сейчас почал СССР сейчас распускает кузла государства царь. И ничего и почал каша сере шай не белгулбах шерш. Белгулбах сам юшдер мудресто эллахун шдерштер кудо модель. То белгулбах хулушот шетан Geçen yok yolsun kaçal ver. Hakal erdo olsun. Konya o saniye kaçal kolishu. Şolan ya o kiyeç kaçal da yok da şu. Koza federativne kaçal kolishu katmıyor. Vay halk o dakikene şu Sovyet doşa vay kaçal ya dakikende dakika konstitusiya yazındır ihumdur. Так, вы и почалк, юэдиш, полностью по всей атрибут признателен делдена, вы признать, вы почалк признатир, что хана гуржи почалку. Что да, из-за да, суда да, хена, вы масна признание, вы это юриш хена, вот днет, вот почалк, что правоприемник СССР Юшел, Халфиал, Сони Бако, Судбио, Санна Массу, Пачалхер, и Бако, Ариош Пачалку, Алгерсо, Юхер. Это война, но улилуш Садуня, Ахва Пачал, признавать Союз война, и Халу, войн Чохте, Ваттена, войн Пачал территорию, и Далация, Вой почал далаться с аж вышло днята чубухи ариот Совет Союз ариот почал днята бартдеш экономические чавора шаньва нефть газ конечно легко юхстат и
يقمتك ليلوش برقش وين دحل أسبن وين بتشعطن دحل ليلوش وين أتو تسخوت وين بتشعطن بوق بشير وين أشتر ديخشتر وين بتشعط كحم ودول حال وين دق دوخ وصار بروفوكاتي بيتم ليلوش وصار رسيوسة شباكر ليلور وباهندر شباهند سعدر إيشا وأدينا إيشا حالك السوفيت السويوز يلتسون شاو إعلنا وقتها شوشين يوجد سدالة إذا экспансия also военная политическая право экспансия по захвату этих территорий им дорцал шая قيل حشت لحتوش дорцалс но сейчас демократы что сейчас не снято да халх идулица ака хагуч бөлүш салило что войн масарна гуч дела им лёш войн но латырцар войн чубахкана بريس شو بحكن بريس طنبولي تحال مسخينا بتمشلحتو شوين يقيه برتبات وشي يقيه دوقش تحال تيب نشوف يداخ توق نشوف يداخ ويرد نشوف يداخ تسات سوي شعبرشين يو تسات سلاحتو شوين يقيه بيتمسطو شمتقيات تسات ناقص دي شوين يقيه نحضر ويقوم باش ويقوم بوسش وينقعش باش صار يبروكاتش ديالوشا مصاورة وي بريس شو بحكن دوس شو بحكش ومحكو ويخلقو دهلو ينا وعادو دوس أرديها 91 году 92 году 94 ноябре 26 и 94 11 декабря чубяк до конца 96 года он бен еще бен арбихр. Так и мой что خلقه идиче от села турпелдол وين خلقه دين دعوت شز دوت شن إذا خيل دوت سنة إذا صار شاشن سنة يهم شو تدالوات ويخلقوا أربع كنيات أتصل بن أتصل تحقق بلنا بيناخ برشا وين يخيبوا ناخ بس وين يوش دات ودعداخ ديز ويا составе России дуэль умштуют кирчиаз деш и бухи ох аран дуня те документ дас поснет нахбу ох арах лиш боих дуэль нахбу илиш уж бо из вопачал сейчас вот кепачал курюш в любом случае из случая что все и хумой диче вот вы мосто чёрно это богатыш ах вы халку вы лилен мосма ох масит башара лилен شنخ دال وهاتش خلشة شن دحل ويه من دحل با دق نق وصناح ليلوش بره تيتش بلا سكيتش بلا خيتش باش ليش تعش بوش ليلوش دفن خوش ويش بوش شون ليدو تصخوش صناح تيش ليهم شوين خاطيس أخ بلغل دق هتسا دكتور ديس فاس تساهمدو империю Российской Федерации, России царь, один атлет, холдит, он за цан, он двезна царь, умоцелел из-за преступной фашистской початку или безглояканью, царь воин чубякан, он был чай и тех сол, вы духаллахтер царь солдат. Горши чубарш, солдат Украины бахар, дейтлах чарах. Из дачох 22 году его Украину чубах он беш буш цигавый нахпу в добровольчку цигвах беш он беш бел и халдиш дячду такой тема от международное право и действия Российской империи вы халко лилин und hadен мы из вода дешт. Мы алшу, из свахал алшу, кёст алшу, море алша. Мы мохбарат бахкан. Мы хилёл почат мету тун конституции. Сигаха айдал их мету тина.
Çıgda hadi kiç bacalçı güna yoçun dünya derçen sers hükmettik lal şu da hadiş iyi ve al ibi ve tahan al şeyat kinyat ve bat umbat yerçe dünyada smalar müslüman prav eldu negasın bachal holgaççı и бог улучшил почалку суби елишяц авен бог улучшил почал Совет Союз ve удошен dayalı idealden eşit республику союз tomse Ukrayna, Россия, РСФСР, Казахстан, Грузия, Армения, Увай именно по этой причине и бахандош мы почал хилиш елшяцер dünya dor mizimsa Osund bahand ve почалда xola kulun osund sen nizimsa yoşu ve yats elven duhaltahan 5 ton bu ara çoğa nagah sen otsum dahwe qiyatam sukhula ve tahtu yorzam hizme khil ditsesh qçoğa ve khil khulush qçoğa ve hal khulush ve diqachoğa ve 5 ton bu Сюда сдаться нагашен хатта шкидадала дийсе умдала дийчу докой баркашун дересул Deresul ayet. Sani khahtara wistqil usha. Sani la ambuy. Так. Вот сега wistqil ushat. Так, все делаешь. Хасан дошло давай. Машول Хасан микрофон حلتيه ويستمع السلام عليكم بيجتك خدمة مسلو مارشا دورين وعليكم السلام سرعجيب والش بلع والش الجمعة خوشو قاتشو دقاتي طبعا خلطان بالقلال دقاتي أنا حبيقة نوصل مسلو مارشا دورين والله الله ريزق المسانة просто ستقيش تعبتون دو يخاطي مجدويس ده تنقول ديال دواء حسن ويستغلون ستقية تقودو هايشون تغن أحدو الحال وقارن دو الحال تغوش مدات ويداتي ويتسح بيريد وام دعبالشي государство школьно по юрта шеншее торни школьно под видом религии бяхма билишелик что уж шелвел ухсуда готовш код бештапла وما قليل خاقشون يخو بيروينو وين درولتش شريعتك بتليون شتودا سودا دا يرزا озна zulmuş kegir izulmuş kegir köte bolnak şeyde çeleşiyor bu tahna ostabuş tahna itobiş şu bat bu sudinde şeyin eski guldeş bu kan ve nagasın tsadolha izbot alilo şey huma deriyor berbat Сери тани хуман нуждается. Значит, кто-то это обеспечивает. Там кюгер, ну бы и нахтак. Болгарталыч, хатталыч, бизнес юахталыч. Ахшиш ду оплачу шадик ду цель ду. Ахатана жимма рез дуоч, абдерло еште, зово еш вахилчи. Руна цахуматат. Тахна иду, табьюч, тахан кегенах, под видом. Din İslam bayrak yine. Majak moda yine. Allah sakın maluri düşte boğaz, majan düşte boğaz. Tanah sen kuş bolun der boğaz. Kan öğren. İşe cemaat çıkan boğaz gerçten. Prostapçı ol, ursu alır, avtomat karışıyor. Cemairin nütriyatı iş koçates. Ve makka yuhu iz surtuvattu nemeriyen şuruşliyel şburçnahan udavay. ها دنيا تاع مجنون براويات سونشو ديك شو نخا خليوتي خلشي تانا إسرائيل وأمريكا شين لو جديدات وي غيل مالدو وي دوح مالدو وي داجن مالدو وي никогда تدير سلطات надо خلش لاش مش تعمل دولي что мы должны сделать это خلص вопрос к чему должны идти Sen qiyatan bekdüyse ta qiyatan der. Sen qiyatak düç
شو هذا بنت بشوات الله يرزقل مسودينا وي كيجان أبيس بيعدش يقيقوش باش قناخل بيش مدو شو مدات شو дат? Вы члены правительства. У нас должны быть законы. Никто не имеет права нарушать, которые никто, ни под каким видом, предлогом. Тахна, вы цадах, есть, к примеру, цадах ног доллай. 99,9% табеш цабах, это больше хербу. Где оккупация Богой и где оккупация Харятовой. Ни Украина, никто после окончания войны или выиграет, или проиграет однозначно от Украины وين حبكن طعم حرب بنا بعدين забирать. وين دعلم دятуш неемникш. Но дело не в этом. Тахна, войн политик совершенно хихли швял хич. Бог остается деле. Тан шавик вяжену иттек баттек 50, 10, 20 шейшей обличина. Один гергалон штат. Жамат ол жамат шутра. Ол юта ши жамати ол юта мелочина ши секунду. Шейн хет год халвячу бохук доктер. Хох турция مسؤولين ديجاتينا سوشنا دقو يخش حتى بوقنت جاقلو داتا دين سعدو ولان سعدو الله سعدو أما ويديوخش قان عيرين سبعان خواتين ويتدقاه ويوش يغلطين يمساخ لك دك دوشون وما قبيال لك دك دوشون وتناخنا أخرانيس Sondern üç cemaat şüphetliydim. Şeşleri bu zulmüşkilarda bu tabir mesela erdatsız. Eğer belirş bu tak yetişmiş bu. Nüküver tabir şey boğmuş bu. Tamam küver tabir. Ortak şey deş oğu alitayatış. Şey oğu din İslam'a kıyet şu alitayatış mağlubiyet. Masuda kıyet ve şu premier şey alıyor. ونعدين شين هردر ديرسان خل بعمل بيعمل وشين هر خل تعطينا أصحاب شادين بوش إشتو خين خلهم نشتو تخنا سيرشين درجوية تام خدو دين تعدوي شرعت خيقوش بيشبو تحقولن دهاتنا يزين تتلات تكرين سو جينا تكرين سو تحدكم يا تكرين سو دخيتشي حخيتشي داق سومو تلدل خورق أمنا شي عادة تيخواتين حاجن عادة الله دهر دوش للهمانسة واتشتوي أغناهن همات غيش دان حق لحظات سوش يأتزخلت الملزخلت عتلو يوحنك خلوهم ديس بيزلتشو أربالك خلوه تلو يوحن تعبيك بوكلتشيش يتكوير يشول شتقوي هاك لا تيوخش أتون بواق بلي تون بواق بشيسيس كل يحتمت كيلي بيروي أسنانوي Вы проблем сейчас получать, да решите из моих. Вы положеница, вы его не лечат, нахлечат, раз спецслужб лечат, без хочу баш, был венча на бог, был тен, аж дёрштет. Хочет махайс. Хакерах и не втроил сот бел эрвел лелусо. Хакерах цаклазиш герштер хатор адатор. لازم شيء قبض تعبئ بتأثيري حبالها بتبقى درجين بدلوجم حبالها نواقر وزوغنا حقور حوير وعيدل نينشتوني способна была عيدل ذات الخوي وي عيدل ذات البقلي شوي زخرشي وي الله سأل زيتودات خارسو مليل ويتن ويناخل تخنا تريد شو مشتات والله سيدوك ثلاث حالي سكير دوك اخترعت على نفسن بعشها بين عطيل ورسو ترويو ندوات باتلت ни одной копейки на нашем счету нету. Она и тогда что делает? Уже перешло и не строится духовый. Приумадидать. Айдел квалрат шельчи, кузах дюйна организованно там шли люди шмадуй. А да эльчи от холдах, что холдал больше басу. Ну что-то надо найти какой-то не судохлен энтедолиш, если доглазом бы бючбек. Состан шук бу элхич. ويتعمو
кешем бештахич, бештахич. Америка поможет, там кто-то другой поможет. Не поможет, туда хочешь. Не поможет никто, ни копейки не дадут тем, кто будет стараться, чтобы мы не создали свое государство. Сам решен. Гет ходу, ахчах душа, ходу машин шхарю. И сулна, и на нагна. Шуна ген хедухас. Ой, политик совершенно клиещий, шун хиллаш лялаш шоршун. История пусть изучает. حسن بيخمن بيه نو واحد خاطر دغيش شورس او تشقوالو خاطر دغيش شورس لو دو شو ميكشتو دو شو حسن تحقين سوي ايدل فرمي واحد ديز تاخ شودو اشاده جيناش دو شو انس حو قچوا انس آیا دو نو گوش دو قوين قچوا كيس دوي بايسا جيرجت يوتيوب چوا دوي حوش نو دوق داحت قوي تاخ ديسترولشا انس حون مغرا ويسترالش ويسترل تصو شبو تلو شبو كيس دو قوي ميچر بول بيز اناخ بيسترلا انس اخ انس آیا دا انس ستريم شويستيو Цат дүйт сунч о полезно хит дүйчте кондал худ аяц дүйчтол информации карацаё интернет чо легч дуин сун сашца хатар қолық аса хон дешчгена ё қол делче хон жофдал цуна атуятдал сацгул хон aqut ишт иду нутан و информацион аналитический центр хилиешер ва хасан ويا ناخل بيش بار именно журналист болш дикторш болш قمелда хуша болш болна بحثش هودا ديز وايد أخينس ميشر بولبو شايفة تاجرجل نعبولش بو إما يوي غلاون كوزر ويلاتر أتونا ويلا يزوي نوحشي قان لم ويباتشال مقايل ويدا خويش تا دكترين خلي يزوي чтобы ويجرجلش ناغن إيش زلوج نكشليوش ويتغن هرمدوي وي أرجومنت يقتر نو رابوتشي سخيم يقتر وين حقويتشي ويجرجل نحلوتي ويسوتس دو تاع ساتسكيتش ويجا سوتس تونا بانو دوي يرجلنا بول تندر هودا ديزوي حسن هو الخيطان ناخ مهتا سامبا تعريش دي يس اصلا تانيا كرو ما بيزوين وين ناقص دي خربات ويجا تعم تخلح ويجا هم داس وي برت تخلح وي سيلة تخلح تقول قدمي وي تغنى وتعدي أرجي شريك بروتي وانا نيتشي يقاسم خراش سندوش تقع أهلك ويتها سونتها شو خاتش ما ويسو يسترالسي ويتها زود دياليت فابريك ياليت همش ديت ويك أرجي شريك سويس بالك دعوة شريك فدول كان تكنتو فدول روشتوه وياك والله تديت نسبوه ناجي تستيمو خل ما يسوي Мы должны заинтересовать людей. Вы хилаш лелаш дичь, вы гладу, шош бизнес даур мабуй. Сам бюст на дина была волштаку, хоть и не молодой. Калека усо. Но инти бог бити хочу ведносо, дела толс хилтам бэркшер. Хасок салари сувать хочу бяки ногчи, вэнт нахбарк. Терохшда даса илкадвен чох вете датачна писинсо полиция лохеш на хузер арбах кештеш вышавик документ дочь гражданин шпу отрутер арбох это бог и боже подачь хочу ардош дуэл полиция что твой класс хайеде амудо то элсо о мои сон осудить без аватеба что на так туна рассмотришь чаты гвардейчи нам оказали уважение كيسو خليلي شنت أدرسو ما كيش لها هندي وي ناوش تصديش ما تدوري وي أنت توهي شيك توهنا أروقات أرزقنا هم بيلو مديزي إشتا عم يأكلوا بيزوين إدوين ويخلش للاش بورش ديش مصو كنال شواتو كون خزان بنادن شبورش إشتا تخنا تعبوك شيكيمو كلو يزوين حسن حسن أهلر تاع международное право яц. Было яц войнам. Война, война, извини.
يوصل طاوية كده فوق دا جمع رجلي نحو هناك وين صحي دا سر это власть не было. У нас должна быть иная политика. Aka hiç hatırlagat deşler hudu. O tasmayları yok da kamel deş. Yok masal. Ve sahfu diz, bu sahfu. Обрываться де. Что вообще хвалит? Обрываться де, что хай. Он есть связь, он есть. Дикрез. Ну, yok связь, сакир, что. А хин схашвал. Ты дочь, Кирин, хазамик, да, я мексацию. Да, если Амел предлагает, что он будет. Из масла аволок, вот давай там собирать там деньги под $1. Вот какой там идти. Просто, допустим, давайте по $1. Что он хавает, лилда. Милаховой отбегал вахтал. Это цело. Лучше было целя. Это. Вот что идет эхо, я вошера. Вы дивизионный бригадный генерал Шавик Губов Хакулина. Я с ними поговорил. Тогда Хавалушу от Астахкоэль. Давайте из молодежи подготовить совет директоров. Eller takiyetten borç, ekonomika yürüyüş. So anlatık bu. Şu masal aynu ben çoksu, ben semtlet çoksu. Lelu şuat tohu da sabu şuat. Ve tasevet direktör okvalin. Обсудить догадываю. Тасмалово что-нибудь начнем делать. А потом развернемся потихоньку. Аса. То чекуали так. Это мы дочь дожду, а дочь дохилди шунжду. Тэлчиш, я думаю, я почахули, да, даже так вага ищать, цехочи хунжду. Но мы почахули, мы кулинью, дунятно, низм цех кулинью. Кулин зачи юхо и почахули, я чубяхка могу, мост такой. Вы были? А я чубяхка, что значит почахули? اسمع البخيز شباكر بخيز شباكر تيز واربيخرش بخيز شباكر كويتي ورد سخل يركي نيت سخل وبتقول ده هنا ضرب بيش ده عن политический бог беш бой покара وين دخل وبتشعطن دخل بوق بеш بول نحبوي ما دوخ بولش آيات صبر يا دوخ بلا Okar yıldır herhalde, aşırıdır herhalde, orada kubuk bu futbol naptığın den da doğru bu futbol ve kegi naptı, futbol kegi nak, tahette bu ortada dünya lehçmadı da akılmadı. O что худое эле ve belgelde aktarçı, эле у нас нет никакой международной политики, у нас должна быть иная политика. Просто да, что терхит, что асал. Иная политика. По политике Ахтабах. Яхмабилла. إيش دلائل شو политики واللي ويشي والpolitik не كاسوة فتشة خلق وقرن دو خلق ودقيقين دو خلق وهد بين بالبرت بوي 90 году общенациональный сессия избе барт барт تنجح على барт أنا نوي يقولنا بوسط تخلص انتهى السنة بوسط بودا يتنال разве проблема проблема яцвы вот проблема только в том что там вы почал его и на вы почал асать он махкер вы эрда махкер дата вот это я что мост и يقول شجعة هو قدوش ده هودش مش بغتش بو ملا زولا عالتش ملا ولا وتذكر شا بريمير министр Уэлдауитон а это сагат премьер-министр Хилмавац его никогда никто не избирал и он не шуна шена хет мадиш адуш да худу Мухаммад яхет мадис яхет цаяш дополнительно премьер-министр можно заявлять здесь
мой премьер-министр даже дац. Мой кабинет министр возглавляет, что даже называется президент. А у Харанджана шеддин динси бусурдин колдахту бусурдин бачах кол бусур бачах дуня я моя санаха бусур на бусур эшутах бусур бачах олшуна хаж бусур бачах колдах шар отсохия чонса шайн шар сан понятие мояч шайн лукчаур ду шайн лукчаур тадерсу амал алло сохена лука нахл алло лук нахл изо ижадуч Hinterhand soll zam, Hitzamu, Tanjo, Hitzelzamu, den Haus, Amerika, ich ja, sind der Dünya Ashtosh, ich Amerikisch Ashtoy. Akan, ich schon, der Kitcho, Hitzor, Motor, Sunde Wayne hat die Stadt, die Politik, Mohio, Hulil de Dieswell. Es should have early yes, honestly. No, Bucha. Voi păceau, culeniu, voi păceau, oyot, dalecțiu, dunia dașnizm ța, Хельский 75 года, значит, принципы цунца, венти бяхтен, voi păceau. Da, let's tom bin nach ben, we mosto chu ililin subucht we salat da hawais dunya sa akhir wats we lilosh da hudud so harbi нахбу сар шех дюс hudud sa у них нет ни политического уровня, ни понятия, лишь плохо будет ак. А вы это где же хурмадат сабухт ла мадизвай. А вы вот сюда есть, фунды, и вы эти декларации, вы эти конституции, да, вы это, а он дуэльяц, ас, он это вы халко лят фунды, и да, это царно, мы цари, американский был, на, мы мило зволя, царно, твердо, что они вы даур досы, дахай диск. Сахуш баляша, вы масточа на усдешу, издусь, вы маста учу на усум придахул. Хеч бот чарнама, мила, хеч бат эрдарой, хета хеч шашлилар да худу хушлил бот нахан, худу дезвай, ху ал дезвай. Вы ал деш да хер иш ду эл дакай кудис да ал дес. Хер сал жуху дачу на усте. Хехум дач. İşte kahve ise yatsı çoğuna ileri hep gaz kişilerin bitinder koyun gumsiyah kıyışına gaz kişilerin bitinder koyun ve bu tür ders ve din ders ve değiş hadine başarış hadine dörlerin din duy ise din ders din kıyış avkal des ben şu dal kıyış av din şu düş Azaba ana kıyışla vuhna sat xezin xaşendali düşüyor bu mila ola ve خلق أنا أكتب خلق احتدوش يعني هو بتشاقي سيجا مخ ويلقش عادة الشتوش وتسيبداها خيتش جونا بتشاقش برتا إن يقوى يشبر دنيا تلاتش حول حجن ويخلق بوس بتشاق يقال إيش ده سو بوس بتشاق إيش ده ويخلق دقان ده بوس بتشاق كرش ما دوس ده قاعديش Şimdi dünya nizam ehdu to ala ot hay ve halk diyas nehda do ala de khaya bahs alır. Bu algıç ol şu abilgiz ne hagayta muhlil gohtahan ve andaş otsul yok Ukrayna'da bağınsa liloştur. Ve anda kıyasa liloş liloştur. İtsahan sar Ukrayna'da bağın döhleş Ukrayna типа шуляташ. Что бяхт сер доз дохода и даляцтен сар международный принцип 75 года нарушитель чубяхкан ден. Шунде бутан Украина и он. Сер ба уясер 45-8 году тиячил международное право, принципы солдаты ячунс ба уясер. И да лезни дешта лезда ба уясер. Сер ба отсалча шунде Дерекреш почавка сан кен бохш бу, но из России sen на уздеш Китай тел почавшу, осарлят тошдер вен гушту. Он dünya yaşlı hali ve kit dişti. İştunda ise Hasan Asimov doğ muadele san humun da sot dizve. Atsa izle ders hoca ders erşim. Bu обозначить вот dizve. Bu har bu koy. Halk ortaya sıtsın bu
ويستقبل بتشارك dünya bizim sağ. Vaydiye konstitüsiyo bتشارك دحل توم بين كيس مصلح مخكر لكن كيزلاقن يعرف ياتو بوش وردا دال ساعه نيت بوش وديسنчо да мы ведем политическую правовую партизанскую войну там от своего моста. Наша задача освободить. Мы требуем освободить это, и чтобы международное сообщество нам помогло в этом вопросе. Украина, здесь могут быть. Из Гушмадальца, Гушлит, с кем мы воевали. Гушмаду, Хансвей, Томбин. Ведь война на Остадиса, мы должны к этому стремиться. Это что? بارك الله رسول حسن ويست خلت مستن حقل مجردون حسن والشوطة also sono già di caffè questo politico so destra so bello era бочи ну суна гуштричи что тем более что Америка отдала весь мир на сидели Украину отдали России. Просто я России пятьдесят. Стахалка добро яхтас. Он да готов вам партии побочный боч был тахна дюне от Украины до гох. Ода ящётше тахна цаена. Ундиена. Наше оружие должны стрелять только до сих пор. И президент ихал халагаттер вайхен хилбо нахле. Такие что шей может что лишь будешь там и больше бац. So, тебе связаться, на вот украинский был, кабеш был, новчий был, доху был. Мастерс Амерден сайт велштор чек, связью черница, телефон юхайо, мастер номера шияйови, связью, хацатуаш связью чувство. Тогда уж действительно литр будет шпен воцарин Украины. Войн дирдат. Вот Турция цедешнулу войн дирдат. Почему вы не смотрите блок НАТО, а майор Турции, а канца кем дух штата тахнулся? Таким дух штата канца тиндер. Герц дух штата хата доллар. А хата доллар герц. Так, из дух кудушеш элла, ком не юблахтанца. Это не да, просто дахтанца. Там партия начнет, там поддержки есть, а это политика ее. Да, мы должны использовать любой шанс, when we get даешь. When мото вылатут эффективно, вы шанс использовать это еще вы. Какой бы он ни был нашим врагом, ну да, вы не используете. Но не забывайте, война, ночь, года, бусул пошал полгает, что бог полнах, вот шлин полнаха, под этим видом. А у всех первый, в столице, город Грозный, Айли Руэй. Ундели ницатюр. Уэя шадешти цатерлохчуа. То ошиб что литер валит, что лишь модер, уэ ардер, ундевлер. Уэню провокаторшпар. Дохдон эскер лямиш калдахар. Лар адител. Позиция учтак гуацер. Und üschütze üschluchschwitschüre, und so ein Dele mostrische, شش معدو بوش نوع حلا بان هلا مش كل بدلش برتعبش كشين شو بوشوش بر مصو أهو شين شيء أدرس دليل تدين دروي يدين كمان دنيا تروي يدين بتشينيا تروي كتو شو خطير تو إديل وين خوش ما دو إز سوما حواليتنا واتحن حواليتنا واتبوك أم بعبيرس تتوخت أم بعبيرس وعوية но никогда в жизни заметил, что шипек был кто вот спасал легкого вот после Первой войны. Und wenn du так, я никогда не был в вашем бошке, не зачем хамярдин вот так, начальник милиции хватит, цунцун приказ дает, лишит всех прав, полномочий, званий, орденов, медалей, most сухумных лишит, хорошо, ничего страшного, цухабьездом приказ. رون شادق وحديتشي ولو أيوق تتهمش بيربو ويتغنى زكاي ملو سوم زكاي ملو إذا شاش يندرجدل وين خوش بدو أو يكستلوي متسطلو وي يستو ستركتور زقوانا دل شو عدلا متسطلو كل هم دوتون ديل أمون دات وي هم تسدين ديل شيبك بول بلت بيان دات وي شيبك وش بيان لا توش
مش тот имели на руках. Там тайп что дадели وي. وتايب شرع وحوينشن حويري بيئنا حجل ونخشى وهم. تايب دوش تايب دعوس وتوضحنا أتركوك لهو. ألو. ألو. هو مايا. كاسة تولي. ألو. هاش الناس بيحبلش. قيتشن هو وتأخذ مول أعدي شد. ديكدو. عدي. قيت كمل دي. مبوي. Barkel Deresul Hasan. Mustang går vistelös ajat. Mustang hai mikrofon hallitte vistelös. Mustang صو ويسترش. Vistelös Musa ta Mustang kho واسه Musa. حسن طريقة دام سخوزول. صح بير دبس ليد خلوا. تغنى وشب وغير كلك خوالشي ويمال درجي ويبيس الدق بات ويمال درجي تعال باشا موه كل تعال كذاك تعال تعال شريعة كي خليزي باش عشمك بيتي صندل كل نقاء إيش أبيستعد أسقط حقول بعض أشق أشتيت أي شق أشتيت بيرشي حقول دش أبيستعد داون سر إيش دوشل باش خيتيا أدوه دشتك دان بريني دك دوي قزات تغنت زكاة في إشات تأجول وخيتيا وجه في إشات سونا ويت ساعد لعب ساعد خودي خيتيا سونا إيش تومنشتو سون دلا مو خودو هالشي просто ошаката ويدو قوميل خلا أكيدش باشال مو قلنا باشال يولش مايو سندلا وشم أميل دك مال دوجنا حمل دوج ديشنا بدوق قيتة صباحش حاكمش خلور ساري كده خلور ساري نو ساري وشم صنيق برغمبو باشال قريب متيالو حيالو سندل كل دقة أو غير إيش أبيستعد داخل إيش تندو حبيش عاوزون بريمير دخيان هاي تيجي أحصل بيرشتوت أن أبيستعد ديو لو سلوشي دوك دلنا باشال قيات الوخوشي شو شبات بللت بلشو كام صغير دردو سيو سويريش حسن حقيتو أبو شو سقيتو إيش تحصل دريسل سو دي بيسلات بلح والشو صغرتن تقعق بلخ نسبغيتن بلخ التغيتن وين تعني بوغ تعبير ليتريتن أستلي الله شو مديت نادات إتوغي مصر ديس سو يستقل عيسى روح أحيات سدعوه بيحضر بلش هو الله دوحه يشوف بموال تيجان يستليت يستلات بالنابل أصلا دوت Mustang vistel megardon hai mikrofon hallitte. Deresul Musa huna Hasan huna ayat huna. Büyüktük yol marşal dötüp salam marşal. Deresul maşol. Ayat. Sajum khartas dar sahil medahtan sa hala خلعلو قرط يقرأ عدو الخاطر دوي يقرأ الخاطر سعد يقرأ يشين نعمش تيري ولا انت تعالوا شات شعلدو ساعات بالطراب شات شعلدو اتنقع لهم دو اصلاحه الشعر بيخيو لدو وولو ستاجا تعني تريجو دواء نوال دواء ستو لدواء وزا إمام ستنسكي إمام سمي دواء ستو لدواء بيت دول ما بيلات إرس يعني سياس كويتا سميس واس دوشة فروتش حلوة ترينجو جنوين شخاناها وين سلطيعها إنا وثيت إشامل دوهن بيت إشامل بلوغز وتقلابت بلاس أروي لا نقول زكاة أحمد لا قلت يا تو إيش وتقلابت
يوم بيتم تركو تيجي تعهم بيتني أتذكر تركو تيجي تعهم دبو أصلا ها إمتدو حديثة مستان دو حديثة هو الله يحتاج سوندك تدورون يبرقوا النعوات كان ها أعمل ذكا وترادنا بلوجز وزبلا وتبطوا إيش صار أفتر في حلقة وقت أختار بتشك حقول لا تحلق ولا سو أفتر كيف حلو تأخذ بعزم خانة الشجاعة من أغسطس برت بحت ذكا تشوى مي أيلو اللي أوكرانيا دايد مي بوس تسلوخ سيولر دكتورس ها حديثة مستان تحتوي تعزيم خانة الشجاعة خد ذكا شهر داغستان أو إيمان ستني كتان ده إنا وقت وكلوا تويا تجنا حتى قلت إبلاغ في جنبلا تلمان وي حتى قلت اشتغل بلا دبوخته وات إمام موسى ذكا ذكر وقتنو تو كون قلدا يل ويتعبر بيل تعبر تعقول يل وإنا حتى قلت اشتغل بلا ذكا بولا تقول وكر وقتنو هذا ما بقول طبعا بلوغ شيء بارت بقوله بس هذا نرمان يدو بس الدين ومبوخ درع شرعات ومبوخ درع ولبوهم غيد ولبوهم دو تاك إبلوغ استاسا بوله يوش propaganda يولسا سين سحلويتا زكا بين بارت بولسا الخماس التوربانس يدو البيرغانس كايني والركيت إسرائيل تتو ولا حلوة أتو هذا زكا تركو تشيكي الجاتا جروزي ورنا أتو تكيك أوتشيتا هم دكتور يهونتو دينشو تيعايتو برعتن بوكاك بلوغ صار مسار كو دينشو رار كوس زكا دينشو رار مقواسنا نيش تو يوك دكان سيولون ركيس دعشتو داياو دارو خماكو تيري تو إذا تو تشتي ركيس ما توعنا ها وذكا وزغلا مال بين بلوغس ويسان الكل تاعنا ساعات خلص إشاب وناس حب فرنسا أبو باع تقنع كنا حاله وشي إيش تعتبو زتا شتوتي اتخمعتو أتا يلي شكم في الحالة ده تتسيركو تشقواتي اتركي تو إشيد شاتك الحروسة في نحك القوة واوي إيش قال قيسان سلدي عائش تعتبوك تحيط تقنوا كتعمى خلقون تركو محكا نوش على احتي تبو اختني على تو يش تنا التركو محكا تعشنا وكين تسوي زكاة كيف تسوي أنديره تاسنا أقرأ مالي نكتبه كذا. لكن جو أنا تتعبس مويا بالأردن أنا حتى العربوك تأكل أرشيو على نجا جيو على نسوي على نسا إذا حتى العربول شيء إسكال بحكي كلام بين دول شاطر دول ذكاء تندي خاطر بس ذكاء لا ذكاء اتخمس ركيس طول على ديندو ظلما طول شبه كمبو ترانسا شبه كمسانا يازن دلرا ايتيرو تردان جاب دل على انا اشتلقش مثلا الهرو فوقنا هو تاتت سنتسو تقيت مرات عندي تياتو مال قيت دولهم دikriete måste det så aborstek dik naблюдение is и ваш чубихан буборш был нах иш чуаборша иш фамилия ще мою гай контакт فرنسا بس بيتزا يا جروب شعبيت خدت طبعا نقطة شو يعني ديبورت كيحتني بو فندو أتركو معك بس إيش حقار بيعني ذكاء تجيء تيجي شوري أنت يا تيجي دعوة على بلوج شيء كل سوي عندك كل واحد بنته تا إلى جال شيء تريح كترها
und an Ukraine als auch mit Turko macht das hat zu bach die Saga auch so ist sie jetzt ja bitte nicht ist sie nur elwa etna no Franz hat zu bach das hoch fast da مو خلو ركي استوى قد دعا سين بلعت تنسى ذوق رقوة تنتج الأعمال مش نقدر على تعال ما نقدر ألا حسن استلا ترجع عشو تا زكاة وتغلط سوالين قل شو ورنك تا بليتك تغلط سوالين سو إشيات بليتك وخنا أو تعبش إنسان إستيد دولنا وصل شو تعوخن شو تبيش يستدع للا أو وقدش دوتش ليرين شو بيحكي بوينخ أق أشوي ما قال هوش بوصل بات وبوصل شو دو هوش نامز نيز ديش بات بوش وقدش دوتش كذا تليل وشوم ده إيش هذا كاي ونتوه تاني توه شو ده بات سطورتي حبيت شانه وطورتي هو مصو خين وش قيتشن في خايج دريز ده حد زامي وحشنا ده سزعجين ميز ديجن هو تاس مساتي دول ليسي ميري سيكتلانو ديل وش بعير باش ده وقبعير باش واتسو ده سو خاص شو تاني ديك اخالي وش ديش كذا بقومش سو شو أصلا تركو ماركا بس تبع فرانكا بس بول فرانسا توركي يسوى على غلطي التركو ماركا دقة إشين إبلوغ كلمة سباق كنيس حكون وضيع حكون تأيي تام ودا ترك راس بتاعس ما يريد ترك بريند ما يريد يشين إكلمة إيه شيء يوم شيء أفتر كيف حليا زكاة استعكية تيازنة داتشون شو خايت بوشون إيه لوجلين إنفورماتيشون تعاكية تيازن زكاة استعزن كية قزاقرين دي دولش داز أوكرانيا عدات عن عادات يخوشن خاق ديشتو إذا تعب بريدرستو برينيتونا وات ألعت وات بس شو بباخ هذا تن ببوخ تن إسكرع ببوخ شاتر أنا الخلصة كانت أقول ده البرويت جيروش ببوخ والناخت البيت بوليشتو تقولشته دري داتري ألشتا سبولي أليتها بيحبا بيلشتو تاج أوتون شو حتى إذا خياد تخلق نكتو ده لحظة غدوس عقبول إذا نكتعبول نعم أيوة لو قوتهم هي دبو عقم بيت أسمع زكا ما زكا قعت أمروتو داك يكونوا زكا مسألة أمارو دوك مرتد وعلتنا داك مسخادو أصلا فريدات الوالي من تنجيو بيرجلوا إما ملور هراش شمل بس سين لو أدعى تبختي دين مدات ختي إذا دوه درتنا سير بقر حدو الدشنا دو يشتغل بوتش بو أحكون دو علىهم مال اللي دعوي الله ألكسندر ليتفينكو إذا وقت أنجل دعوي أنه الإل إسعزين دينا يسنهم خلي عرفتو إدلا أسكيجا دل أتوق إذا ودن وقت وريت يومنا وصم تاك مجر دو باركل ديريس خود مستان حسن مسانا ديريس خود قيسا قوي ويستل يشتغل ويتيما Российская Федерация и тағанлер дола дүнияны организм ләхтсиу цунага шайдала диста хулш комментарий язяш YouTube чуавай ки цош шибай тайқо сагу оқчуа уай телеграм чуа شيء خاطر دلا يزدي اس خاطر دي دوشون تان آياد موسى حسن شايفيجا ويستولش وشون دوي تاني خاطر أسعدت أشدوش سوات سحسان ده ويسترايت مستانك وقت مودو يعجب أرح دردوي فرنسا احتيشنا أوروبا در مودو أرا وقارح ليش بوساس بالنحو صار ساس بوليتيك ليش أشياء مش ليش ليش بو در قزر نخ عيد شوي صار يشيخ باتر جم حاجة حوش تاح سلديت ديش إلر أسأل وخ إلر مشروع تلقويش قنوات سخون ميال نحب شأتو بتش رسول حالو سأر قصة سك إيتو أخشون شاكوش سجنا حالها كنا كنا إيش وقير بوليتيك صندوق شو بتصحش الدوتساس
النتيجة يوشيو إسخلشة أو زكايس إلر سعدو شو مشو تسوى عن يخمل وأنو نوحشيز أجان ترسي وألسو ديسنا شويش ومشو دوش مدو أتسانا أوش أجان تكبو وشوخ أو إدوش أوخ متصوليتسنا سولي لوش درب تنا دعدل تن سود إذا داس وديش در ودالشة دوش لحالر إيش دويد الأرجومنت دكومنت إذا إشتا وهم دو عادل ديس وينيق كي يناهن خايت ديس هدو مودو دا از خاصة خوشة مبوي ناخ كي يناخ تنبولي خوش مبات ساقا بريمير منيستر خلوات سرنا أوست مثلا سار 95 года ألشة حال ديشلو مس هت دون حق سار وي خلق أن تحل بين بالبولخ وبتشال سار بين بالبولخ سار دكومنت شو سار وستبليت مش سار دين هم نشتو تاكا شو هنا مهندلا ده تسقيت شو ميك سان قلبال خلا ميك الوي أوليوش ليلا سار نخن شو سنة قلبي خد بقوش وش أرخ خنود جين ميل ده عشش تعاور قلبي لا سهل ساس حاجة حيعش ليني تسعبوه بصير حباشبر إيه هو بوه وألشة وتو ماستر شن بيدا دو سار ديش ده سار تمليشون دكوميات إشتو صار تمليشون دكوميات سار وستبلينش صار حداش دو أميال مصر داعدان عيقن ديش دوشدو إيش مصر السنة 99% os Kremlju su jedin šuman iš apravdė šundu sarduš. Bagah sa'du bokaha yazdin кик документшту. И вен хатис. И любой республике, в любой стране це дарешток, амел хадешток. А поара волнах буй айдлш сарна дик дойс худуха мухдухас. As Украине воен признание эльдесток документ. Оцен ца и болтах чехца болич лячду. Унду эльче شو المهار عند قيوات عشان دي خدي على أمال ده شو تصير بريزيدنت وي يلزلينسكي شو يلقى شا كيشتن دول هم دوي على وخشرح موست هاست أربعة كيشتن بلاني البلان بوتين ستولد على الشغل شون ده سان فيتشر لا شو ده خاخ دله et on bosse beş yok değil ko hiç oldu ha to sa plan seyeş masayt plan yeri o kan yok bu tona san plan da yütüşlüyor most için volt beş ton yok bu ele deridir şu derik dünya halka izleyicimiş mosu nah bu şey işte Цигах дол Украине дол вой хомдуй вой законца вой дол чуманца ишту ад сигар цер бол цер ади бол нах царца юхметик латина сигар цер Василенко ошвар цер за судья международного трибунала Гаагский сунца Киячарцес Америка ишту им признание умдар суюх признание шам бог шо ала кибер война остибор встречу шулуш кузер дадохе Варшаве хулуш кияча хулуш от Украины дахт кеш дадел кеш дече дюна тон и вил салушла чехца дольч палати царцик отсо гойтер сигаха от Украина от раск айдал дуйсер агентуры церч оциглач даже ша окуш признатен холча قوقع راح مثلا على شنو قال موضوع شو يزابدي وصرسي بيوخ بتشاخير هو عنده كيش بولا شو انسقط بولا وين إلا شوية وين توم بتشوتل ويدي شو بوصل بلوك قدر دو ورد ده أرزيت تشة وتريس بنديش ده أرزيتش صنعها أسبق دمج عينارش بعض المتعين الشيء خارج سنتيتر خلص كيشرة وقراها وما دات سنت كيس إذا
بتشال خيسلوريو روسيا ديخريو حيز جيبوش لوقار ديك تسخلي شنو هو خردوت سلبوش لوقار نابرات تشوهش بطلود دولا مالش دوي دريجة يوروبا دالوس ريال يشبو هالشيء تحن هم أنت يخبولي تاخد دريج دنيا تاهم خيس دليشوش هالش يخبول بو ألا تسخيت شون تناول شو لا تناول يرشين دول ريت حال شين قولين دول اسمع البقات شيء أصنع شيخ بولر تيرش وندو أقار لا تشتر دقاتر تناول لا تشتر مو هذا لا إذا كات بوه جوتر بو أمريكا سجاحن سوي بس إزدو اللاتش دور أخا أمال مسخادر ولا رسم يشلوشن هذا زكاة كسر جون عبال نحبوي صار ديش الشاش ليلز لكندو خوش ليش بوش صار ديك خاون شاش ليلز لكندو صار نتش لكندو يالش صار وين صار دين أمالك صدوش وين هاد мы ошиблись что мы должны были создавать свое государство мы не требуем признания нашего государства мы такие, мы такие. Можем мы оказывается, он будет холой санчулет тахал, бабан сигацер, Кремль и мос хаях наши советцы, юниш выехал, что ты хамеш, да хадеш, окар хадеш, ну прямо. Отстань под даке, где сам гюна лишь борсас, дони бушербо, лишь боршкуешь, царь деждер, что ты доешь, или мегадат, свой лило, что цахал диез, и удует цах. ويخلق بين ستسمبو اسبوعين برت برت دا دله ودقيقين برت شلتها بتشال كلن الدنيا ذات نسم سا شو دعوة ثلاثة شو هم نخا إهم ديس ويخوز قول موديل نحوي وتسو أخوج وج إزاي وجه إدوتش وتسعى أور وين أورن بوليتيس знание أورن يحصل متقر دوش دروي وأورن بوليتيسكم مشليني خليز وقتيتم خلبيز عوارش أخذني أتلاش الحال موهدو هدو إيش داتس إيش بوصل باتس وهنا إدوتشل داتس بوصل باتس كيس بلا إيشوني عدش بلا ويش بلا دال حق النح مبوش بون أحتسع دوتش خرداتس وين مصر مصر تاه لاش الحال جوه سا إيش تكرزه دال حالو وقيت ديس وسمح تداح وقيتش وين تريده بخردات شو إزال وقوش تاع بروباغانديسون شليل ما سيت تزارجة أو زي ولين مليل دي هم نادو لو تسان بوخت بوخت بول بيت ويكاتش بول بيت شباتس صار ليلوش ده نيس دات مصو شاشة عادة واغت شاشة مول جهر مال مصو جنرال ومصو بريزيدنتو Toen over dat when uurs de route when toelen bu uurs I toelen met jabots ze half kurt toelen bu wij ots bocht sitser wij half op bin sitsen bu zo hij na 90 году общий национализм is het bu toelen kurt toelen daar ko arah to charga arwit ashlilo megadat da alerdo ogar duchder milla wala os dawaler وخلقنا تحت إيور زامن ظلم يسقو سقيت ولا قيت ولا ظلم يخلش شوشينا ظلم تشنس مسخنا إشلاتند ويقولنا عشان يقي إزبو وين وعاش إذا اللي تقول ده إيش بوي شغل صار بوي مو يصير كده يرفش شوير صار شانو ما خلنا كده دي نيلوردوش دو عادل إمبريوس عود يساسون دوسا Isto nos deu como a house de dunia das nizam do su وين لوش بقو يبقو صنع إشياء دايق البق بيزيتشا وهت آليشو شمدات السو بن بلغل وآليشو شدات سون آليشو وين عن دايق كان تريتوريو تاخ وين تاخنا أردو ليلشدو سبوها أشبال ناخ أسرسيا Регрессии сенсация чокуша пуш мясанцик Украины бойчу. Егушмо довенде. Хоар цуар из вож ваш лет вож идуч истедуч. Вен чуди чудер тохор дерел. Шуна ölüş. Duvey deştu kameras. Değerli izdo. Şut avay sot sotsi.
وقرا لدو يوكو ملبوشا ديتشر لدو هذاك سيدس عليه وقوش عليه دعمت عليه وقوش عليه ملاوز وش دام إدي تشنا بيت بسرباتوي точно ясно цадо وين بوخ بولشو وين دокумент الدنيا دلاتشو مو باسبورت بوخ بوين os bochten het gewoon eerst bats على الش مخ مو عندك بوش عالش شو حدث يبتشال حياة يمخ حبات از الش اولش يجوش لي شاشبو مليل دير ايش دات الش خيط غير بات مصو شاشه الحياه الدوش سجوات حيصل سرياز دو مصو كي شرملا انا لسيتشاينا زاد مليون انا عايش داعش مصو اس كريمل اس بوتين بيدعدل اميرش ديش يازديش ليشبوش عشان يستبعنا اسال بلغل بعنا وين مثلا خوش وزغاس بوردش بالاجنتوري ايش يستبعني ليشبوش كده مصو ايهم شيلو شولشه وين قد يزحق ديس هندا سنده اسنا از وين ناخ دوقا بشوق يبوح با بيسكو قديس ديزر ايش دا بيسر نو نان خوش سهلشه وين هو ادي تشليل تشوخر داتسن علاتش بركش صحون صتام سهم هو تدرست حقيقة دادي عن دوت كمية ده مثلا أول تعدينه تتريت جود كونستيتوتي دوت تشتري جود نظامي أول كهدرات دوت نقص مهتع الكونستيتوتي بوجدات النظام دوي آيات دو ده نظام دو أخي دوس دينو تريت جود كونستيتوتي دوت تشتري جود كونستيتوتي تأوتا دوكتي ستريت جود نظامي دينو ستروي مустанг 92 год дювай конституция 92 третий эдара تدوس غاز كما تعود نقطة ما تعود فيهم أود ومريم وينا ندرس كونستيتوتي بوحدة شو من حاسة ويلي ونيا توامبولس كنا كونستيتوتي بوابيا سخولي تروي بس допустим با تاكشا إيش حتشد بيا كان شارج واحد عن ويلشو تيا ويكرر محت عبيالشو تيا تاكل كونستيتوتي هو مو كله يقول شتون بتشن يعني مو كله ضحك ولا لا مو كله أطلع كيد مستاك حال أمال ديشنا صنع إيلر وكونستيتوتي بوصة بوالسون بقويات سوشيال أوديشن دقدانس عامل بخ دقدانس بخ بقيتل أسعم بخ بالين سداعة статья شقير статья такая-то конституция работает всегда бог дышит إم كويتة لا دوش بنعبوي تال هو رزق يو زكية طاق كديل شوي أدمن تحتوجع وكده تأتل وتبقدق وقت تلات متك تبت تسبوت يا أخوي ده المديس ديس نخش أول شغلش يلا صدق زين بوخر конституция бог бешу конституция работает не работает и вы тот кому выгодит как конституция была в 2007 году конституция была бы без конституции есть парламент был бы без лидеров морис конституция лучше на бог бешу конституция лучше да гладоше за пропаганду аски пропагандус я же аски что поедател думаю шлешбу Царь имелся документы 2001, 2, 3 год, 4 год. Суд царь дешло имелся о том, что 2002 года конституция сила яц. Стиец боёшь, стиец даже из боёшь, стиец юридически боёшь шум дацис. Я даже масхадус и кукте язин дацис. Царь имелся документ жду. Бога, дуцер, а Бога совершенно полностью под твоим мостом, чем поедет, потому что это хрубоч аордац. Да, сделал шуче, стахал я нахам, да, дис ха дисер. А что надо, мечат, гудель, хотш, قارة سكر شوخة شارع تعذر اسم ديس مسارجة ديس خاتشون
بالن زايا بوخبلن гуш دوس делегацат есть документ шей ой дошло документ шей и конституция ويقولن بتشاقي и паспорт دوس خلق او دنيا نص دنيا من دول خلق شيقعه وي بتشاق قولن يل خوش بوخبوش همدوي از دبختش كريملي سنه اوسدش اوخاليلوش نفمادو انيستاتس سوقيت سناثار سم عبولين بولنا كان دوخكو بيربو خان سبولا خان زامي أشا بيربو وندو أشا خليلوش درينزا قشتو هنزا تاخنا هي خان يقصان كيجي باتسان ذا كيجي شام نادي سوي ديقند مشتم دخل ذاك دوهت بركوشو بركل ديري سود خيساقوي ويستغلوش خاطر دلوش ويستغلوش وين شباي سوغو يوتيوب تشوحوش أخشوا وبيجا شيء كومنتاري يجا كلشوي أنجا خاطر دلا خاطر دي داتسا آيات ويت ساعات أساعد دوجا إهيرا سو إهيرا دول داير جمع جردو الخيتسو يزي خاطر زال شو ديش دوي خيتش دروي داير دوش درو أحمد النووي بركل ديريس خور آيات ديك چولاتسن بولش ديك خمال خلاقونا تان ديريس خور شون مسارنا لدوان شارنا بيستقل شارنا شاي خيتم شاي видимость эдл сон خيتم بوزيتر ديريس خور أديك يول ماش أول أديك يول مسار Так, запись я останавливаю. Так, ويتان لير ستريم دايرزن شو مسيرة أديكيول ماش أول بيس ديق أليول مسيرة أديكيول